تقرأي تلفزيونك عفرة فيه داني كتتانا كعيسى مسك دلتو بكوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيني كدحكوي تقرأي تلفزيونك عفرة فيه دان مسونين داغو سيني هدايو سوي تم أحمد أدماي عمبو داغو فنايق حيوم تقرأي ركا كلاي بودهني أنت عبدتي تاق قدام هاي بعوريه أباك سوكتتني تم بعوريه ديناي أو يوديريه عدتاي بعوريه تاما أباك أبانم عمبسيني جيتي مانا حين نمي تقرأي ركا كاي بعوريكي بري دادوسي بيروي عدسم عدفكوت إسماعيل عبد الله كبنو تقرأي ركاكالاي بودي سوغي ينتعبي قدام هاي بعراباي بعوريك إسولت سوغتمي تم الدقم تكاي إما أي وقت بعوري فانا هاي أندبو جيتي مانا يانينيمي تقرأي ركاكاكاي ساعي بعوري جنك قد هدادو سيبيرو يعدو السم تمارا حلياب أبتهتنمي تقرأي ركاكاكاي ساعي بعوري جنك قد هدادو سيبيرو كوي حجي لا سعله ينقفتا برهاني أرايا إلا عدو سيهان إن لاي قبري بتلاقي تجرم هونو يسراني الله يرساني الله እንደ ግብርና ቢሮም መሬት ላይ ወርዶ በባለሙያ የተደገፈ ስራ ባይኖርም ግብርና የገበሬዎችን የሚያስፈልጋቸው ግብአቶችን የማቅረብ ስራዎች ረካካ ላይ ተዓቢያ ንምተከይ ኢማይ ብዑሪ እዳብታተኒ ታናሐቶኬኒ አባ ገይቲማናምኬ فو حفنه كادو كوي فدم تحتنه تان حتو كينه أبونه بحق بكالينه جيت معنا ماي تجري ركاكا كاي سعي بعريقنه قد يهددو سيبيروي تيسدقم توت أدوها كاي بعرابا إسلكتو كوي تامي تجيتم تامكي تهاك أفلا حتو كينه أبينه ينمكي حتو كينه أبونه أبنو يانا مسكهاي كم مادي حتو أني واي تحتنمي بعرابا تيسدقم تما تدوها كاي بوديه أنت عبي قدام هاي تجري ركاكا حدلو تنيه تام بعرابا تحبسو تحيه تني تام مهرة ليلاي بودي سوغي أنت عبي قدام هاي تامك أسولت سوغتم تكاي إماي تام فانا قحيسا جيتي مانا يعني نمكي فردم تحتني تام لنجتل تامي تجيتي مانا يعني نمي تقرأي ركاكا كاي سعاي بعري جنو قد هددوسي بيرو يعدو السم إنجليز بارلوي جيتي مهني أن تنقل على دوالي أولايتي تجراي ركاكلا ينبولي هنا وقت حالات واقسيسا كاي جلسيني سجيني هن ولا لاي دا قعوة ما يبلا العاي يحن الدفكوت محمد عبدو كبنو قال لي مروه إغلاي آيسلاندي بارولوي وقت حالة وقسيساك ولا القريسيه تنميه عدو تم أمني دا حيركي إنجليز باروه أولايتينو ليه تنهتن أمباسادر إدوارد تقراي ركاكيك وقت حالة وقسيساكاي ما يبلا العتحي تنميه عدو تم أمباسادر إدواردي إسلقاتو كل عدو سيه تنين لاي تقراي ركاكي لاي بودهني أن تعبيك قدام هاي سيدا حبول كنتو مالفيك دقاتك تني تمريتي تاي قد بيهني أن ما عدي تعبي هدت حلته تنميه تسحسم قلها هاي إيرواردي بارسلو كل تسحسه تنين لايم أويه أدروي إثيوبيا باروهوي إنجليز باروي طبانكي لحي ديموي مالحنا مليون باوند تاكيتني تلقعوي حتو تابتو أي تحتني ميه تسحسم. The UK today has announced a further the conflict began 8 months ago. بارسلو كادو كوي فانتي دولات كي تجري ركاكي فنت بوديني أنت عبي ودريك عم بالسحنا ماي إنجليز باروي إثيوبيا باروهوي مروتون كمالحيني ديموي مالحنا مليون باوند تاكيتني تلقعوي عقل أبتهتني مي تسحسم كلا هاي تمام بصدر إزلقاتو كل تسحسه تنين لايم إريتريا عسكراي سيسيكوك إثيوبيا باروك تاو عم فادين تحتني مسحسو كوي بعوره دينه أمة تكادو كوي أو يدحل تهتني تنتعبك تاوعوهوي سيسيكوك بعوره اللي فادين We were told in March that Eritrean forces would be withdrawing. It's now June. But next year too. Millions of people's lives hang in the balance. كلا هاي تما أمباسادر اللي تسحس تنين لايم أويه أدروي إثيوبيا باروي دحلتني تنتعبك توعهوي حرب فانتينا بتندودتني تنيه تنتامو مل ديجو أنا مهناي سايكي سلامي اللي ديجو سانم فدين تحتني تن حوكو دادي ديجو سانم فدين تحتني ميه تسحسم برسلو كادو كوي قال لي مروه إغلاكاي إثيوبيا هولايتو ينيهان أمباسادر تايي أسكسلاسي اللي عدوسيهن إن لايم أويه أدروي إثيوبيا هاي أكو جيت ما هنيان عقلو قد جحيسا كايم وحفنا هاي تنهتني تن عقلو بعد باروراي أبتم فدين تحتني مي يسحسم
kalahay ambassador taye lacadose yaninalay fanti dolatay tigray ummatalay barabar salih yanihan tacbitte takatasa geytima arxukoy baada salil cugeytima yanihan oyti gita kiro yanihan oyta kinni mihtagahay baad ummatay nummatarigin fadin tahtan meye yasxasem illa habo kadukoy eritrea askaray ethiopia barukoy malco aw cili harxukal henihanin esroloy ambassador taye yasxase yaninalay sisik widri addatay eritrea askaray Ethiopia kaw cili tanimey badda isam. Regarding the Eritrean, there is a commitment from my government. Our expectation is that they will definitely leave soon. afaxagidah malakay ayami adatay amogaxsa ka abeenihinin walalay afaxagidah malakay afak yaabeenahinen ambassador dina mufti daagacwah may balalacay yixim adafakut Ibrahim Salih kabeno iroxa gidah malakay ayam tadatay amogaxsa kabeenihinin walalakay iroxa gidah malakak afak yaabeenahinin ambassador dina mufti daagacwah may balalacay yixim may balalacakay naharsi xagidi suuteetanami misoynay ayamti adatay abteetan siyaasad diblomaasiya abnitim kalakadukoy carab liigi nabahanas casabe karodalay tayeceta may balalaca tugaxteki iroxa gidah malakay cadaalad sinihtan margaca adxukoy may balalacay yecimi kasinam tamay balalacay dagicawa esrorkigo abakay may balalacay ጉዳይ የዚህ የግድቡን ጉዳይ አረብ ሊግ ጋር ከሄድ አሁን ዛሬ አዲስ አይደለም ከዚህ ቀደረው እንደዚሁ አረብ ሊግ እንደምታውቁት ጽፈት ቤቱ ካይሮ ነው ያለው ካይሮ ወስደውት በአጀንዳ መልክ እንዱሲያሹት ቆይቷል እንደም ፊዚካሊም ነበርኩና አስተዋውሳለሁ ስለዚህ አዲስ አይደለም አረብ ሊግ ሄደው ታታዳዋሃይ ኢትዮጵያይ ከተያገይትም ታታን ዓለም መድዓህ ገርሲ መሪ ሓኪቲ አዒቴካሃይ እሲ ጊኖጋዳዋሳተኒ አድሕኮይ ናማይታኬ ከርወደሌ ሓዲታህ ያምባዶዳ ፋይዲ አይንኩሴ ዋይቴተኒ አዶሰካይ መዳትለ ገርሲ አባይ ወዓይቱሉይ ዑስባ ዑኮል ጊታ ፈኮንሆይ ሱግቴተኒ ሚዓዶሴን ተዑኮሉይ አራሕካማደዋህያኒናሃይ አብቴታ ማስሪኬ ሶዳናይ margaca keniki ede xulewaitem kinihtanim adosakay tahamay afrika misoyna sababahay walalay illa xabaloy dalot baahewehyenimi adosen ናይል ተፋሰስ ሀገሮችና ተቀሩትን ሀገሮች ጥቅም በሙሉ በዜሮ ያባዛ አቋም እና ለአባላት ሆኑት ለሁለቱ ሀገሮች ብቻ እንደሚገባ እነሱ ብቻ አስመስሎ ማቅረብ በፍጹም ትክክል አይደለም tawi diri afrika misoynakay sacala sugteetan demokrasi congo dayosetan sagaltakke sitingay dimo makay ethiopiyay malxintakke dimo akako goltenke masrike sodanay sitingayki naharsi dimo xinteetanimi cadosen barsalkoy masrike sodanay afrika misoynati brehtan ascasabe karwadi holalxagidi arab league fanah beakay arab league mxelsi sakabtehtan gibati ogol sinityakinimi yasxisen ascasabe karwadi xagidi afrika xagid kinni misabatahay afrika kirohoy hebelto xilli allewahenim adxuku yasxisiyan iro xagidah malakay saike salam malah buda xagidi afrika fana aka haysitenimi taham xubbitana gidi kinihtanimiti yaabem ethiopiyay abbay xagid wagsisakay kartumuluy abtehtan sitingay udihi gudguduhtani adxukuy kulli baroy tudacakah geytanna abtehtan sitingay isli katuku abtu aytahtanimi cadosen عرب بادوي إثيوبيا كايا أسعسابي كارودلاي لونو هنين فديمي سنهتنهتن مبلاي جيتمالينو كني هتنمي إثيوبيا بادوكوي ياكومي مفتي هيان حج عمر إدريسي عدوسم أدفكوت محمد عمر كابنو إثيوبيا كاي إسلامنا حاجي ذكاي دقر عتاتني تن حكمه بركاي سعلاه ينهيان ياكم مفتي حج عمر إدريسي مصري بارلو جيتين تاتني تن الأزهار لاي مقاعين تاتني تن إسلامنا ملاه براي عرب إماراتاي إثيوبيا كاي نبهنيان أسعسابي كرو ودلاي مصري بارو كي سودان باروي كن دعوتو يكاسولانا هينين إنها تترسينيهن مرقع كادوكوي جيتا كوديتني تن مرقعاي إسلامنا حيلوكو إروهتنه إيا كنه
tinimey yakume mufti haji Umar Idrisi Addoysem tamahato usutina kaduku masri barului gaitinta tanitan al-azhar alai muga'inta tanitan islaminam malah budai arabi imarata fanahai Ethiopia kaya sa'sabe karawad wagita malai masri baro ke Sudan baroi kendu'ut akaghan innahai tatursenin marga'a kaduku islaminna hagida ke islaminna dini helokoi inkimih mabla idde anawaitah tanitan abto kinnitinimi Ethiopia kai dagar ata tanitan hukmih budai tisidegem Ethiopia hadolatai nabahinihan as'asabe karawad kai lekibne ke idino lehetani tanguratai letiam tifeenihin inim kadukoi Afrika hagaisalai abanan di'anahe ininim akko aiteki Sudan baro ke Masri baro nabahinihan as'asabe karawadalai lono hininihin isin ikloitanimi abnite kadukoi igdukinne tanimi yakume mufti haji Umar Idrisi Addoysem ወራጅ ወንዝም ገኒ ሊሆን እንደው ውሃው የሚወርድበት አገር ሁላ በአጠቃላይ ድርሻ አለው የጋራ ነው አንድ አገር ወይንም የተለየ ህዝብ የኔ ነውና እኔ መጠቀም አለብኝ ብሎ መከልከል አይችልም tamahato sutina kaduku Ethiopia ka islaminna hagida kai dagar'ata tanitan hukmihi burakai sa'ala hiniyan yakume mufti haji Umar Idrisi abehni yabal ila addu sahyan inalai wi'aiti gubatai ra'ta tanitan baro rakaduku idino leh tanitan gurratai edian tifi'enim di'ana hininim ke yekesem baro rakaduku isin nikilo itanami abiniti ayu udri hadatai dhuleni gaitimana hinini iyakaduku ogolalo aytu ayta tanimi Addoysem garsika dukkaduku uduraya kakracte tanita lehele agat haddo dorokaduku isaike salamai idino lehtanitan gurralaya kahtamurrehtan innahay kulli numui amni dahairita mumi hubbi ahayukui tamitanam fadin tamisehoy yakume mufti haji Umar Idris tatursehinmei ITV dagi hirhena kiwehinihan oitinu maysam Ethiopia barului agaddo أبو كسوكتين داقي أمجدتي هذه يولو بكم عكسونا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.